Działać społecznie można w pojedynkę, można we dwoje, można w grupie. Im nas więcej, tym więcej możemy zmienić na lepsze. Dlaczego więc nie działać w grupie, którą jest rodzina? Rodzina to dobrze zgrany zespół, gotowy do wypełniania najtrudniejszych zadań, obserwujący najbliższe otoczenie i znający jego potrzeby. Angażując w wolontariat całą rodzinę, dwie rodziny, trzy rodziny, pięć rodzin, tworzymy społeczność, która ma realny wpływ na kształtowanie otaczającej rzeczywistości. Zapraszamy dużych i małych Polaków do wspólnych działań społecznych. Zachęcamy organizacje i instytucje do korzystania ze wsparcia rodzinnych wolontariuszy. W tym celu powstał program Wolontariat Rodzinny. W pierwszej edycji programu w 2014 roku chętnych do działania było ponad 1100 rodzin z całej Polski, a do konkursu grantowego zgłoszono 180 projektów. 18 z nich zrealizowano. Powstały nowe wspólne miejsca, place zabaw, skwery, osiedlowe i przyszkolne ogrody. Odbyły się inspirujące spotkania, rodzinne spacery z wolontariackim akcentem, warsztaty, rajdy rowerowe, spotkania integracyjne. Zorganizowano wyjątkowe wydarzenia, pierwsza lokalna noc muzeów i piknik historyczny. W projekty zaangażowało się prawie 600 wolontariuszy, działając na rzecz ponad 5000 odbiorców. Twoja organizacja ma szansę ożywić społeczność lokalną i skorzystać ze wsparcia zespołu rodzinnych wolontariuszy. Jeśli dostrzegasz potrzebę zmiany, zaproś do współpracy instytucję samorządową, stwórzcie projekt i zgłoście go do programu Wolontariat Rodzinny Lokalnie. W roku 2015, ogłoszonym Rokiem Samorządności, Fundacja PZU i Akademia Rozwoju Filantropii w Polsce zapraszają do tworzenia lokalnych koalicji organizacji pozarządowych i samorządu na rzecz wolontariatu rodzinnego. W programie do zdobycia granty w wysokości do 7000 zł, wsparcie mentorskie, możliwość spotkania z ekspertami. Na zgłoszenia czekamy do 31 marca 2015 roku. Regulamin konkursu na stronie www.wolontariatrodzinny.pl. Patronat Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego nad działaniami projektowymi.